Цхьана дийнахь мукъане охьа а хиъна буьйсанна, ша дӀавижале ойла йича стага: «Делахь, тахана со Ӏуьйранна самаваьллачхьана дуьйна ас хӀун ди теша, хӀара дийнна дийнахь Дала могушалла елла, паргӀат хан елла, даа рицкъ делла, хӀара де дӀадахара сан, ас хӀун пайда би теша тахана? Сайн дегӀана а, я цхьа кхин болуш болу бусулба нахана гӀо дина, я цхьа а агӀо дика хӀума ди теша ас тахана, я эрна хан дукха дӀаяха теша?» аьлла, хӀораммо а шега хьаьжчхьана, хӀораммо шен дегӀе жоп дехчхьана, валлахӀи, дукхахболчарна карор ма ду шен де телефон чохь, интернет чохь пайда мел боцуш йолчу хӀуманна чохь хан дӀаяхар, нах буьйцуш дӀаяхар. Иштта дӀадоьлхуш дӀуьйху цецдуьйлу вай тахана, Делахь, вай хьал иштта хӀунда ду теша? Вай иштта хӀунда ду те, бусулба нах охьатовӀийна хӀунда бу теша? Делан мостагӀий массанхьа а тоьлла хӀунда бу те? АллахӀ Дала вайна иштта тӀетийсина бу вай кхин дика хьалехь хила хьакъ доцу дела. ТӀаккха сийлахь волу АллахӀ дика хууш ву вай мича кхолехь.